Onobong am bong ni mwakuri man katia mwakuri ma te Kaitibong, ana taaba CEO ae tuanga. Ara bwai, ara bora, ara baikara ake ti na kukuani, at the balance. Te baan rourou, te tao, e nakon ami. Aio ana wewete Iesu nakoimi n te tairiki aei, e weteingkami ni kabane. E bon ti kainnanoa te tim n Ateran bwa e na riki bwa mwakoron marawa. E bon ti kainnanoa te kora ae uarereke bwa e na riki bwa te kai ae bubura. E bon ti kainnanoa te onimaki ae uarereke bwa e na kamwainga te aonnaba. Te tataro ae teuana e kona n ringa te nano. Te mwakuri n akoi ae teuana e kona ni bita te maiu. Te bwanaa ae ti teuana e kona n takaruaea te kantaninga ae raoiroi bwa e a kaan oki Iesu. Ko na uringa te bong ae te Tabati n tabuia. Onobong am bong ni mwakuri man katia mwakuri ma te Kaitibong, ana taaba CEO ae tuanga. Aio ana wewete Iesu nakoimi n te tairiki aei, e weteingkami ni kabane. E bon ti kainnanoa te tim n Ateran bwa e na riki bwa mwakoron marawa. E bon ti kainnanoa te kora ae uarereke bwa e na riki bwa te kai ae bubura. E bon ti kainnanoa te onimaki ae uarereke bwa e na kamwainga te aonnaba. Te tataro ae teuana e kona n ringa te nano. Te mwakuri n akoi ae teuana e kona ni bita te maiu. Te bwanaa ae ti teuana e kona n takaruaea te kantaninga ae raoiroi bwa e a kaan oki Iesu. Bye. Amen. Kam rarabwa kaain te Pathfinder ni konami are kam a tia n anganira te tai aio. Ko na taua baiu te Uea. Ao ti a butiia bwa ti a karewa bwa e a nako mai ni kauka te tataro n te tai aio. Ao ti a bane ni katorobubua taiaoka. Aia, ti a katorobubua taiaoka n tabara kamena iai. Ao ti na kaukia n te tataro. Ataei, Jesus, close your eyes. Aia, ti a kaina bwabu. Tabara kamena iai, kam reitira, ti a bobaraaki n tataro. Atuara ae moan te mwaaka, ti a karimoako te Uea bwa ko na Uea n te rongorongo ni burumauri nanora ni kabane. Ngaira ake ti a katorobubua i aon waera, tiaki nakon te aomata ma nakon te Atua ae mwaaka, tautaeka, Uean te Tabati are ngaia ngkoa, ngkai ao n rimwi ao n aki totoki. Ti butiko bwa ko na kairi nanora ma ara kantaninga nakon am taeka ae tabu. Ake a na wina am taeka te Atua bon aomata naba. Ma ti butiko bwa ko na kakabwaiaia, kabiraneweia iroun Tamneim bwa ti na noriko n te rongorongo, ao ko na tabekakirake n te rongorongo te Atua. Kabwaiaia ngaiia ake teniman, bwa tera are a na taekinna, a bon bia nako mairoum te Atua. N ana kairiri Tamnein te koaua te Atua are bon Tamneim ae raoiroi are ko katikua bwa e na ibuobuoki i buakora. Ti a uringi ake a aki reke rokoia n te Tabati aei, ake a mena n te onnaoraki, te onikaikain, taabo ake a mena iai, ko bia reitira n am kakabwaia naba. Bwa aikai ara kaaniko te Atua iroun Natim ae Iesu. Amen. Aia, I a butiia ataei ake a uarereke bwa a nako mai nako moa taiaoka. Tera, ko a katoa naba kunaia ataei nako moa nako ikai taiaoka. Ngaia ataei ake a uarereke bwa tain ngkai te karaki. Ngaia tain te karaki, kam tekateka ni kaitaraai. Aia. Aia. Ara karaki n te tai aio, te wirikiriki. E kanga roo ngkana ko na wirikiriki? Ngaia ke Nei Katarina ke, anne ke, ko na wirikiriki ke, bwa warei, bwa warei ke. Anne raoi te wirikiriki ke. Ao iai n te Baibara uoua te mwakoro ke, e tiraua n te Baibara te boki ae uoua mwakorona ke. Ao iai n te tai aio ti na nora te mwakoro ae te moan Uea ao te kauoua n Uea ke. Tera te mwakoro ae ti na noria ngkai? Te moan Uea ao te kauoua n Uea. Te boki aio, e taku n ana koroboki neierei e koreia ngkai n tai aio, tiaki ti karakinaakiia uea ke. Ma iai naba rongorongon te aomata ae rineaki iroun te Atua, ae ngaia ti na karakina n tai aio. Ao teuaei arana Eritaia. Antai ae ti na karakinna ngkai? Ao katea baim ngkana ko kina Eritaia. Antai Eritaia? Ngaia, antai Eritaia? Tiobai, ko kina Eritaia? Ko a tia n ongo karakinakina ke ko tuai? Ko tuai? Antai ae kina Eritaia? Ngkoe, ao antai Eritaia? Aia ke Eritaia, te aomata ae rineaki iroun te Atua ke. E rineaki iroun te Atua bwa teuaei te kakaonimaki, e tangira te Atua, e ira ana tua te Atua, ao te Atua e karekea bwa te burabeti. Aia. Kam ata nanon te taeka te burabeti? Ngaia, Nei Maria, tera nanon te burabeti? Te baenikai. Te baenikai ke, bon ngkuri n eti am reke ma e boni kairua ke. Tera nanon antai ae ata te Proverbs? Katarina, ko ata nanon te Proverbs? Ngaia ti a tarakina te unimwaane are Ten Roroa. Roroa, tera nanon te Proverbs? Te Uea. Ngaia e kona n riki bwa te Uea ke, ke tao nanona teuana e kangai ke. Tiaki te Uea ke ma te arara, te aomata ae rineaki bwa e na tataekina ana rongorongo te Uea are i karawa n anganiia aomata ke, are ngai ma ngkoe n te tai aio ke. Ao akea bwa teuae ritai e noraki i aoni maunga ke. Iai maungan Kiribati ke akea? Akea ke. E a bon tibwaua naba, ko a bon nora naba mai maeao nako tanrake ke, ko nora taari ke. Ao ngkana ko nori tamnei i tinaniku, iai te nang ra. Ngaia i aoni maunga ke, ngkana ko a tia n roroko i Biti, ao a nang tiraua iai te rana. Te maunga i aon Bwaritata ke kanga te tabo ke, te maunga ke, ao i nanon maunga aikanne ao iai kanga te nang angananga aika uarereke ke, ao teuae ritaia e mamaaka iai ke, ao n te taina e a roko naba te ang ni buaka. E kanga tangin te ang ni buaka. E kanga, ao kabane katanga, e kanga te ang ni buaka. Ha? E aera Moses? Te ang ni buaka. E kanga tangin te ang ni buaka, te ang. Ngaia ke tiaki? Ngaia te ang anne, e a roko iroun ae tai arana. Antai ae ti karakinna ngkai? E ritaia ke, e roko, e taku e ritaia. Ko a roko te Uea ngkoe ngkai n te tai aio. Ao te bwanaa are e roko irouna e kaaki, tiaki, ke? E manga roko te ang teuana ke, i nanon ana tai teuae ritaia n tekateka n iango bwa ngkoa e a roko te Uea i nanon te ang arei. Ao e a manga mimi bwa i nanon tekatekana ao e a mwainging te maunga arei. I nanon mwainging te maunga arei ao a bwakabwaka te naan atibu. E kanga ngkana e roko te bwakabwaka, bwaai aika bwaka, ao tera e riki nakon aon te aba? E aera? E nang uruaki ke, ao kanga ngkana e bwaka te bwai, ao tera ngkana e buki i aontano, kanga bukin bwaai ngkana e bwaka? Katanga. Katanga i aon te timanti, kanga. Ngaia ke, ngkana e bwaka te bwai teuana mai eta, ao e bwaka ao e buki nako nano, ao e na urubwai ke. Ao teuae e ritaia, e manga taku, tao e a roko te Uea n te tai aio, e a roko te Atua ngke aio. E manga roko naba te bwanaa arei, te wirikiriki nakon teuae e ritai. Tiaki, ke? E a manga, i nanon ana tai n tekateka e ritai i nanon te nangananga arei. Ao e a roko, i nanon ana tai n tekateka ao e a nora te ai ae buti. Aia, te ai ae buti. Ke e nora te ai ae buti. Ao e a taku, ko a roko te Uea n te tai aio? Te Atua, ko a roko n te tai aio? Manga taetae naba te wirikiriki arei nakoina. E tuai. Ngaia. Ma i nanon ana tai n tekateka e ritai i nanon te nangananga arei, ao e a kaina, e kamaki matana i aoni baina. Ao e taku ana taeka, n te tai aio N na bon namakina te Atua n na taetae nakoiu. Ngaia. Ao ngke e kamakia matana e ritaia, ao e a roko te wirikiriki i nakoina. Ao e taku te taeka, te wirikiriki arei, tiaki man te ang ni buaka, ao tiaki naba bwakan te naan atibu mai eta, ke te urubwai, ke ae ko na ongo iai bwanaau. Ma N na bon taetae nakoim n te tai aio. E ritai, e ritaia te burabeti. Ao e anganga maroro ake a roko mai karawa nakoia aomata ake a kainnanoa ana taetae te Atua. Ao n te tai aio, man ana wirikiriki te Atua, ao ngaia ngkami, kam kona naba n nako n wirikiriki nakoia raoraomi ibukin taekan antai? Iesu ke. Anne raoi ara karaki n te ingabong aio, ao kam bati n rabwa. Kateimatoa, tiaki te wirikiriki ni babaka n aine are, babare, babare, tinanoan te bobwai, tinanoa ke, kam na taetae ni kangai, Iesu e tangiriko ni katoa bong. Ke, anne te wirikiriki ae ko na riai ni kakaraoia nakon antai? Raoraom ke. Ngaia, ao ti anne ara karaki n te ingabong aio, kam bati n rabwa ataei, ao kam kona n okiriia ami koraki, ami karo. Ai a butiia Rikan bwa a nako mai ibukin ara karea ao ara kabwi. Aia Rikan. Ibukin te karea ao te kabwi. Ia, ti a bobaraaki n tataro. Atuara ae te mwaaka, ti neboa aram ao ti kaitauko ibukin teimatoan am kakawakin ae teimatoa nakoira. Te aua aio te Atua, ti kaitauko ni bwaai ni kabane ake ti a tia ni karekei inanon te wiki ae a toki ngkai aio te Atua. Te aua aio te Atua, ti na manga kaoki nakoim bwa am bwai, ma ti butiko ko na kakabwaia i nanon ake a anga ao ake a aki anga inanon te tai aei te Atua. Aikai ara tataro te Atua, kabwarai ara bure, ti a kaaniko n aikai n raoiroin Natim ae Iesu ara Uea ao ara Tia Kamaiu. Amen. Te kauoua riki te butimwaai nakoia taan ongora iaon te live. Ao I a kauoua naba te butimwaai nakoia ake a tibwa roko n te tai aio. Ao I a katuka au butimwaai i matan te mataroa ngkana ko rin ngke are ko na rin n te Tabati aio iaon Korobu. In any. In any. In any. Bon te taeka n Ebera. Ao aio e kananonaki te taeka n ara taetae ngaira I-Kiribati. Aio ngai te Uea kanakoai. Ara kibu are e na boboto iai ara maroro n te tai aio, Itaia 6, kibuna 8. Ao e kangai taekana. Ao I ongo bwanaan te Uea ngke e kangai, ai antai ae N na kanakoa? Ao ai antai ae na nako ibukira? Ao ngai I taku, aio ngai, kanakoai. A butimwaeia taainaine aika uoman aikai bwa a na kanakoa tibwangara n te ingabong aio. Tera ana kaeka Iona nakon te Atua? Ao tera ana bubuti? Ti na nora Iona te mwakoro 1, ao ti na kakaea ana kaeka man te rongorongo ngkana ti noria, ao bon akea ae kona ni kuneaki iai ana kaeka teuae Iona. Ibukina bwa Iona e aki kaekana wewete te Atua. Ma e teirake Iona bwa e na birinako Taretiti mai matan Iehova. Ao e wairio nako Ioba. Ao e kunea te kaibuke ae nang borau nako Taretiti. Ao e anga kantokana, ao e ruo nako nanona bwa e na iria nako Taretiti mai matan Iehova. Aio are ti kona n noria n Iona te mwakoro 1 ao kibuna ae 3. Akea te kaeka. Ao bon akea te bwai teuana ae taekinna Iona. Ma ana mwakuri ae karaoia, e kaeka te Atua ni kaota, ke ni kaota ana taeka. E ngae ngke e aki kaeka te wewete, ma e kitanna ao e nako ni katara n te tabo ae e na nako iai mai matan te Atua. Ko a tia ni karaoa aio ke n namakina ana wewete te Atua i nanoni maium? Te Atua e tangira ae ko na kaurea wiim n taetae ibukiia ake a aki kona n taetae ibukiia. E weweteiko bwa ko na maroro ma raom ni mwakuri ibukina. Ngkana iai ae titirakiniko bwa ko na kaira te kamatebwai i aon te Baibara, ke e tuangko bwa ko na teirake ao ko na anene, ke ko na karaoa te bwai teuana, ko aki kan kabwenga te wewete mai matan te Atua. Ma am mwakuri are ko karaoia e na kararoako mairouna ibukina bwa ko namakina te maama ao te aki kan angiaba. Ma ngkana ti tara ana kaeka Iona i matan te Atua, ao ti kona ni katinea bwa man te buakaka nakon te tamaroa ana kaeka nakon ana wewete te Atua. E karekea boon ana mwakuri are e karaoia. E aki kaeka ma e birinako nako Taretiti. E taku riki ara wareware, ke ara boto n wareware n tamaroan te Tabati aei, are e kuneaki n Itaia 6, kibuna 8. Ao e kangai, Ao I ongo bwanaan te Uea ngke e kangai, Antai ae N na kanakoa? Ao ai antai ae e na nako ibukira? N na warekia riki. Ao I ongo bwanaan te Uea ngke e kangai, Antai ae N na kanakoa? Ao ai antai ae e na nako ibukiu? Ti a tia n ongora rongorongon Iona. Ara kauoman n aomata n te tai aio ae boni kaain naba te Baibara, bon te aine. Ao te aine aio e kona n reke rongorongona n te boki ae Te Moan Uea, mwakorona 17. Ao te aine aio e mena n te kaawa ae Tarebata, teuana kaawan te tabo ae Titon. Ti bane n ata rongorongon te aine aei. Ma ngaia anne, ao ti na manga kaokia riki ni kabwarabwara. Ti a tia n ataia bwa e mena neiei n te kaawa ae Tarebata. Akea aran te aine aio i nanon te Baibara, ma ti kina bwa te aine ae te I-Tarebata, ae maeka i Tarebata te aba mwakoro ae Titon, ke kaawan teuana Titon. Neie te I-Tarebata aio, akea buuna iai natina. I nanon te rongorongo ao iai te kanganga ae tabe n riki n ana tabo are e maeka iai. Tera ae riki? E a korakora te rongo. Ao n te tai anne ao Eria e a kanakoaki bwa e na nako nakon te kaawa ae Tarebata bwa e na karaoa ana mwakuri iai. Ma e tuangnga bwa iai te aine are e a tia ni mwiokoia bwa e na karaoa te mwakuri ni katauraoi ibukin Eria. E taekinaki n te rongorongo bwa ngke e a roko teuae Eria n te tabo aio, ao te aine aei e otinako man te kaawa ao e nako n rikoa ana aia. Ana aia are e nako n rikoia arei, e ataia bwa aio ai boni kabanean ana tai n rikoaia, bwa ai boni kabanean naba ana tai ni kuuka, bwa ai bon ti te abutana ke teuana baina are e karinna i nanon ana bwaketi ni burawa ao e a bane naba. Ma ana bwatoro n oliva ae e a boni bane naba. Ma ngke e tabe n tabeaia te aine aio ao e a bo ma ana burabeti te Atua ae arana Eria. Ao e taekinaki n te kibu ae 10 bwa e wewete Eria nakon te aine aio ao e taku, I butiko bwa ko na uota mai teutana te ran n te mwangko bwa N na moi. Ti ataia bwa n te tai aio ao teuae Eria are ai bon akea te karau, e a mwautakataka aon te aba. A aikoa maiu taian aroka, a aikoa kona n anga uaia taian aroka. E taonna te bwatakataka te burabeti aei, ma e wetea te aine ae ainen Tarebata aio. Ao tera ae karaoia neiei? E a mwananga bwa e nang kaeka ana bubuti ma ana wewete ni kani buokaki teuae Eria ae e na kina ao e aki ataia. Ma ibukina ngke e butiia N na kamwaia ibukin natiu ao ibukiia kaain mwengau. Ao ti a tiku naba n tataninga te mate. Ma tera ana kaeka Eria nakon te aine aio? Ke ngke e taekinna aio te aine aio nakoina, ao e tuangnga bwa e na nako ni karaoia. Ma Eria, tera ae taku? E tuanga te aine aio Eria ao e taku bwa Atuaia Iteraera e kangai, ane e na aki ke nako kanoan te bwaketi ni bwaraua, ao e na aki naba bane kanoan te bwaa n oera, ni karokoa te bong are e na kanakomaia iai te karau Iehova nako aon te aba. Ngkana ti tara te aine aio, ao ti nora aron ana kaeka te aine aio. Bwa tera ae riki imwina? Ngke e a tia ni butimwaea te bubuti, te bwanaa ni kainnano, ao e korakora irouna te tangira, ao e butimwaea te bwanaa ni kainnano. Ti noria n rongorongon te aine aio bwa Tera ae riki nakoina? E aki ke nako kanoan ana baeki ni burawa ngke ana tiin ni burawa, ma ana batoro n oera. A aki bo ni bane, ke? Te burawa are ti te abutana, e a bon teimatoa naba n arona arei ni katoa tai. Ao ngkana n te tai aio, ti na nora aron kabotauan teuae Iona ma te aine aio. Iona, e weteaki, ma e aki kaeka ana mwakuri are e moani weteaki nako iai. Ao te aine aio, ti kona n noria bwa tera ae karaoia. E teirake nako tinaniku, ao e kamwarakea te aomata ae e aki kina, e ngae ngke ai bon ti teutana are iai i nanoni baina. Ngkoe ao ngai n te tai aio, ngkae ti a nora ana kaeka neiei, ae te aine aio ti kona n nora iai ana ongeaba. Tiaki n aron Iona ma ana kaeka nakon te wewete. Ngkana ti noria bwa ngke e kanakoaki teuare Eria, ao e taku te Atua nakoina, iai te aine ae I a tia n tuangnga bwa e na karaoa te mwakuri kanakoroko ikekei, ke e na karaoa te butimwaai nakoim. Nanona ti kona n noria ikai bwa te Atua e a tia ni wetea neiei. E a tia ni weteia bwa e na karaoa te mwakuri. Tera ana kaeka? E taku, aio ngai, N na mwakuri ibukiu. Aio ngai, kanakoai. Ngkoe ao ngaira n te tai aio, ke? Ngkana tao ti a taonaki n te kanganga n ai aron te aine aio, ae te kanganga ae mena i nanona n te tai aio, bwa e ataia bwa tain te rongo, akea buuna are e na kona n ewe nako, ke ni manga mwakuri ibukina, ni kareke amwarake ibukina. Ao ai bon ti te abutana kanoan ana tiin ni barawa, ao ai ti teutana kanoan ana batoro n oera. Ma ti noria ikai bwa te aine aio ae akea arana i nanon te Baibara, ao akea buuna, ma ti kina bwa te I-Tarebata. E rianako aron ana kaeka nakon ana wewete ma ana rongorongo, ke ana wewete te Atua nakoina. E ngae ngke e aki ata aron te Atua, ma e bon anga naba, ao e kaeka naba aron te wewete nakoina ni butimwaean ana aomata te Atua are ana burabeti are Eria. Ai bon te kakaewenako naba ngaira i nanon te tai aio, ao te tai aio, ao ti na bati ni kabwaia. Aio ngai te Uea, kanakoai. Ti a tia n ongoraea rongorongon Iona. Ao ti a tia n ongoraea rongorongon te aine are e aki koreaki arana n te Baibara, ma e karaoa te tibwanga ae nang tamaroa ibukin ana aomata te Atua. N 1800 n ririki aika a tia ni bwaka nako, ao iai temanna te aine ae arana Neiemi. Ao te teinaine aio e a kaman ongongora taekan te aro i aon Tiaina iroun Hudson Taylor. Neiei e riki bwa temanna bwa te mitinare imwin te wewete are e ongoraea. Ao ni kauarerekean te karaki, neiei iai mwanangana ae na nako Tiaban Ao e aki nako Tiaban inanon 15 te namwakaina. Bwa iai aorakina, ibukin aorakina are e mena inanona. Ngaia are e aera, e a nako India. Ngke e nako India neiei, ao e a mwakuri ibukiia aine. Ibukin totokoakin te mwakuri n tangako nakoia. Ao neiei Neiemi, e riki bwa te aine ae nang kakawaki irouia ataeinaine aikai, bwa e kawakinia, ao e anganiia, e anga mwengana bwa a na maeka ataeinaine aikai. Ao temanna te aomata kaain te ekaretia i aon India e ninikoria n titirakina neiei, ao e taku ana taeka teuaei ke neiei: Te aekakira aron te maiu ni mitinare. Te aekakira. Aron te maiu ni mitinare. Ana kaeka Neiemi aio, kangai ana kaeka te aine aio: Te maiu ni mitinare bon te maiu ae ko na tatauraoi ni kaitarai tibwanga. Aika a na riki bwa te kanganga ke te raoi. Ao Neiemi e kabanea maiuna i aon India, ao e motirawa maiun te aine aio 83 ana ririki ni karaoa te wewete are e a tia n anganaki mairoun te Uea bwa e na nao ni buokiia ataeinaine i aon India. Ao i aon ruan te unaine aio ke te aine aio Neiemi, ao e kanikinaeaki n arana Neia Mai, are arana are e weweteaki irouia ataeinaine ake a tia n ringaki aron maiun ana mwakuri Neiemi inanon ana tai ni mwakuri ni mitinare nakoia te koraki ake e kaitibo ma ngaia i aon India. Aio ngai te Uea. Temanna te teinaine ae arana Nei Mimi. Ao neiei e bwabetitoaki n te ekaretia n Iritibong inanon maiuna 18, 18. Ao inanon 1903, ao e mwakuri neiei bwa te tia kabonakoi ana boki, aia boki kaain te Itibong are aera, are e taneiai ni kakabonakoi boki ibukin rongorongon te Uea. Ao iai ana iango neiei ma Mina n tataai nako ae iai te aine ae na roko ni weteia, e na wewete te aine temanna nakoina. E teimatoa te mii arei nakon neiei, ni miia Nei Mimi bwa te aine arei e bon roroko naba ni weweteia. Ao n te karaki, kauarerekean te karaki, ao neiei e weteaki nakon te General Conference i Korea bwa e na riki bwa te tia raitaeka. Ao e kinaaki neiei n ana mwakuri, e rairi taeka man taetae ni Matang nakon te taetae ni Korea. Ao neiei e anga naba maiuna ibukin te tibwanga are e mena inanona n te tai aio. Ao e motirawa neiei man ana mwakuri ae te rairi taeka, ao te mitinare n aine ngaia n 35 ana ririki. Aio ngai te Uea, kanakoai. Ti a tia n ongo rongorongo ake man te Baibara. Ao aikai rongorongo ake a bon tia ni koreaki man karaki ake bwaai aika bon riki bwa te wewete bon te tibwanga ae ko na kona ni katauraoa nanom nako iai. Ngaira aika ti tekateka aikai n te Tabati aio, e ngae ke tao e bubura am reirei, ke e uarereke am reirei, ke te aomata ngke ko kakannato inanon tibwangam n te tai aio, ti na uringa bwa te wewete e aki kauaroro ao e aki kakaokoro. Ao te Atua e rineia aomata aika mangori bwa a na tei ibukina ao a na tataekina ana taeka te Atua. N na kainira n te karaki teuana. I taku bwa bon A bure kanga te ekaretia. I taku bwa bon karakinakiu ke. Ke e roko te tibwangan ami mitinare ngkai are mwakuri n ami aobiti. E riki bwa te tia reirei ngkanne n ana reirei te tautaeka are Kiritimati. Ao e a roko ana rongorongo te Beretitenti nakon teuae are bwa e a tuanga are e aera, N na maroro nakou te Pastor Tabua. Ngkaoti are e aera, teuaei are e a weteaki bwa ami tia koroboki n ami mission. Ngkanne ngaia n te tai anne ao are bon aroia aine ke. E uoua au iango n te tai anne. Ao I bon ataia bwa I bon totoko n te moan tai. Bwa I ataia bwa ngkana I mwaing ao e nang akea tibwangau are I nako iai n ra. I nako n reiakinna ibukin aua te ririki ana reirei te Aro ni Kaitibong naba. Ma I kaitaua te Atua n te rinerine are e a tia n rineia n te tai aio bwa N na mwakuri, Boutoka ana mwakuri are bwa ibukin tibwangana are ngaia n te tai aio bwa aio ngai te Uea, kanakoai ao kabonganaai. Kam bati n rabwa. Ao ti karabwa te Uea. Aio ngai, kanakoai. Ti bane ni weteaki n anga aika kakaokoro. Ti anga ngaira ao ni kaeka, aio ngai, kanakoai. Ao n te tai aio ngkanne, ti a butiia kaain te kuaea bwa kam a tei moa bwa ti na kanakoa ara kabanea n anene ae te theme song. Ao ngkana imwin te theme song, ao ti a wetea ara pastor ao te tia koroboki bwa e a kainira. Ngaia kaain te kuaea, taiaoka. Hey, hey, hey. Hey, Mel. Hey. Ia, raba ti a. Ti na kainira n te tataro. Ataei, Jesus, close your eyes. Ia. Makia matami, ti nang tataro. Aia. Bobaraaki n tataro. Tamara are i karawa, ti karabwako ni kaitauko n te Tabati aei te Uea, n am taeka ae tabu are e a tia n taekinaki bwa antai ae e na nako ibukim, antai ae e na mwananga ibukim. Ao tera tibwangara ni kabane, tiaki ti aine, ma ataein te roro n rikirake, ao ngaira ake ti a bane n roko n te Tabati aei. Ti aki mwaninga taekaia ara iruwa ake ti taromauri ma ngaiia n te Tabati aei. Ai tibwa aia moan Tabati. Taabo ake a reitira ni mataku ao n ongora n te rerio. Ti uringiia te Atua bwa ko bia kanakoia naba te Uea ni katauraoia bwa a na manga riki naba bwa taan nako ibukim. Tiaki ti taan roko ibukim ni kaaina te tau am taeka, ma ti bubutiko bwa ko bia manga karikirakeia te Uea bwa a na manga riki bwa taan nako n otinako ibukim. Kabongana am ekaretia ae mangori i aon Korobu. Ngaira aikai ni kabane bwa ti na kona n riki bwa taan nako, tiaki taan tiku, tiaki taan aorioria, ma taan mwengabuaka ibukim te Atua. Ao e a bo taina ngkai e a kaan roko tokin te aonnaba aei. Ngaia are kakorakoraira n te onimaki. Buokira bwa ti na taua am taeka ma te nanorinano bwa e a boni kaan te tai te Uea. Kakabwaia kanoan te ngaina n Tabati aei Tamara. Ao anganira am rau n te Tabati aei ni mwengara aika kakaokoro, ara utu aika kakaokoro. E bia mena am rau iroura ni kabane. Te Tabati aei ni karokoa bongin taai, bwa aikai ara kaaniko n ana raoiroi Natim ae Iesu Kristo ara Uea ara Tia Kamaiu. Amen. Ao e rabwa. Imwain ae a nang waaki te otinako, ao ti a ti kauringa ara katanoata ara unimwaane. Ara iruwa ake a roko n te Tabati aei, ao are iai nanona ni kan bwabetito, kan raira nanona. Ao bon taan ongongora ake a bon roroko n ongongora. Ami tai ngkai, ti a ti tiku teutana taiaoka. Ti teutana te tai man ami tai. Ti tiku taiaoka ni maroro teutana ma ara unimwaane. Ao nikiraia. Mai nao, akea, akea ara katauan, akea ara katauan, akea ara katauan, akea ara katauan, akea ara katauan.